om na kapas eis. Iwe, ach ei program Paipen a Apasa a tongeni anisuk me ponueni om na kapas eis non Paipen. Kokkori nouch ei phone number, 671 689 9990, 671 689 9990. Ach sipwe anisuk ren om na kapas eis seni met mei mak non nouch Paipen. Iwe, iei ach ewe program, Paipen a Apasa. Iwe, fakkun pwan kinisou me mwareiti Kot pwe sia pwan tongeni ach sipwe chiechi fengen ikenai pwan non ach live won Pwipwi Souneng Radio, won ach ei program Paipen a Apasa. Kinisou, mwareiti Kot. Oua non nouch ei video oua kuna pwe Samach ewe Wanparun ika ren Pastor Karameno Ifa. Iwe i a pwan wisen emweni ach ei show ikenai. Iwe ach kapong ngenikemi meinisin, pwipwi souneng, pwan ach kapong ngonuk Pastor Ifa, nekunion annim ika nepwong annim ngonuk. Ewer, pwan nepwong annim ngenikemi. Kinisou. Iwe sipwe kan wau nouch ei phone number ngeni iteiten aramas ion mi fifitikich ikenai. Pwe ika mi wor om kapas eis non Paipen, iwe en mi tongeni om kopwe kokkori kich iei ren ach sipwe tongeni ponueni om na kapas eis me non Paipen. Iwe iei nouch ei phone number, 671 689 9990. 671 689 9990. Ina nouch ena phone number, en mi tongeni kopwe kokkori kich ika text ngenikich ika WhatsApp ngenikich ren om kapas eis non Paipen. Pastor Ifa, sipwe mo iotek me mwen ach sipwe poputani ei show. Kose mochen ngang upwe kan tingor ngonuk Pastor kopwe poputani kich ren iotek. Maing Semach Kot non nang, en ewe mi pin o tekia, ese wor emon a nennengonuk ukukun amwarar ren om ning me feioch me manaman mi tufich. Ina pwata kose mochen ren noun Chon we Jises Kraist epwe fokkun nini non netipach meinisin, ekieki chon awora ei kapas epwe tori aramas pwan tipisin, ekkewe chon rongorong ewe kapas eis pun repwe pwan nimenimoch pun ewe kapas epwe tongeni repwe fokkun metatan non netiper pwan non netipach meinisin. Fan itom Jises a tingor ekkei meinisin. Amen. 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 All right, I think we're ready. Ach sipwe tongeni tonong ei kapas eis, ach kei kapas eis. Iwe, ach ei ewe kapas eis, Pastor Ifa, me ren ach ewe show non ekkewe wik si tou seni. Iwe ei kapas eis e feito seni emon Wanparun itan Fredly Freddy. An ei kapas eis a apasa, ngang ua kapas eis anongonong won chon Noa, Moses me ekkewe soufos ra mano, chon Israel ika fen monun ar kewe famini, ir mi kan celebrate ar uputiw me anniversary. Ina ena kapas eis an Fredly Freddy. Iwe, omusano nge mi mwanifesen ekkei kapas eis pun non ewe wik ewe ita nengeni. Nge ina sipwe achocho ngeni ena, ese nom non ach, iwe rese celebrate, kich chok chon ikenai sia celebrate. Nge met re celebrate, chechemeni mwirin non ewe northern, ia repwe, ekkewe chon Israel ra move ngeni eu neni, ifa ra celebrate? Passover. Ina pwan eu celebration. Nge eu mettoch repwe mwen ena Passover, iwe re chok awora build altar. Chechemeni. Ina era celebrate altar. Ra chiminata iwe keni asor, asorun ina ena celebration. And of course, later on, Passover, Jises me ekkewe chon kaeo ra pwan celebrate Passover. Nge ese wor pwan met sipwe celebrate-ini. Pun met sipwe celebrate-ini, nge ach chok kinisou. Sia kon maitu ma chapur ach celebration ikenai, chok ngerou moni me met. Nge auchea chok ach sipwe mwareiti Kot ren ei manau pochokun. Iotek a tufich seni mettoch meinisin. Amen. Amen, amen, amen. O, fakkun kinisou, mwareiti Kot. Iwe, ai nuku ai ponu ach ena ewe kapas eis. Kose mochen pwe ka chok pwan nengeni ena second question. Ei second question a nongonong won Luke chapter 14, verse 5. Luke, yes, yes, yeah. Luke chapter 14, verse 5, era, kose mochen kopwe aweweochu Luke 14:5, ifa usun weweochun ei wokisin? Iwe Luke 14:5 a kapas usun an Jises echikirata ekkewe aramas mi semwen ika mi mok non ewe ranin Sapat. Iwe, doing good on the Sabbath, ese wor ngawan. Nge ach sipwe no kinikin mai, no tupuno non Sapat, esap ina masouen ewe Sapat. Pun ena preparation is done on Friday, Luke 23. Ewe preparation non Friday. Nge Sapat, an emon epwe feino ioteki mi semwen, me churi emon aramas non pioing me prison ministry, that's it. Very good. Nge ren ach sipwe no emwareto sopun mai me met kana, that's too much, esap ina masouen ewe ranin Sapat. Nge Jises e echikara ekkewe aramas non ewe ranin Sapat, mi pwan wor ei popun, auchean. Pun Jises e echikara ekkewe aramas non ewe tong, i ewe creator, pwan ewe sustainer of life. Amen. Iwe, e auchea an epwe heal, me anisi ekkewe aramas non an ewe ran mi pin pwe repwe pwan feiochuni ewe ran. I a pwan pwisin efeiochu. Amen. Amen, amen. Iwe ren en me ngang sipwe, me ekkana chon rongorong ach sipwe echikarata aramas non ranin Sapat, ese tufich. Chinon chok pwan kich sipwe napeni ach burial service sia wor non Sapat. Why? Pun sise require, si require a lot of work. Iwe chon no tupwang, eh? Ekkana mettoch meinisin, kuk mongo, kuk mongo, pwan ena pupunu sise pwan awora non Sapat. Maybe accident ika mi wor urgent met sia tongeni awora, nge ese nununun, we try to avoid all those big activities on Sabbath. Ren wedding me ren, ifa itan. Ika simple wedding me funeral service ese pwan fiti chommongun angang me kana tupeias me met kana iwe. Ika re chok mina non Friday, we're good enough. Nge ika sipwe awora those things on Sabbath, esap ina masouen ewe Sapat pwe Jises e echikara ekkewe aramas non ranin Sapat, esap ewe angang. Pun e pwan apasa, mi tufich chok kopwe nikiti won ewe man mi turun non ewe ito non ranin Sapat. Iwe a pwan pwisin apasa ina pwata mi fen och sipwe ekieta non ewe, me non ewe pwang, ewe pwang re wewe ngeni ekkewe aramas riaffou. Amen. Sisap chok ignore-ini ika sipwe anisir, pun ina ewe sipwe aninis non ranin Sapat. Amen. Ika me need food, then what? Give food. Ika pwe mi wor non imwom. Nge me ika wesewesen, you have nothing to give. The only thing to that person epwe survive non ewe ranin Sapat, pun a wesen mena nechik. Nge ka me sano, si kato store ika iar pwan angei mettoch pwe epwe at least to activate ewe inisin ren an echik. Nge ita sipwe wor pwan shopping non ranin Sapat, esap pwan ina pwe wesewesen ekkewe chok angang mi pin sipwe fori non Sapat. Amen. Amen. Kinisou chapur. Pun ewe chok kokko ina met ewe e confuse ren. Pun era ekkewe seni won asepwan. En ekkoch fosun ei ranin Sapat iwe re era nge nengeni Jises mi angang, mi fori an angang non ei ranin Sapat. Iwe nge ewe chok kokko era nge sipwe specify-ni kifan ekkana sokkun angang, iwe kinisou pwe ina ka address-ini. Kinisou chapur pwe ka address-ini. Wewen, kich mi tongeni ika wor echik, nge wor mongo non imwach, kich mi tongeni angei sa ngeni. Yes, that's it. Ika mi toau imwach, nge wor sitowa, sa moni, iwe sa ngeni. Nge esap chok ren, ewe chok ren fan mi wor sitowa unukun, koro wato en ice cup. Me met nouch kan repwe, those are not the relevant thing to do on the Sabbath. Nge wesewesen ena mi kon need me want, en mi chemeni. Met ena wesen need, mi auchea ngeni physical me social, you know, enrichment, epwe pochokun ewe inisin non Sapat, then do it. Nge pwan again, epwe pwisin anongonong won emwenien ewe Ngun mi Fel ngonuk ena chon rongorong. Sisap fisi pwe eu ran angang eu habit ach sipwe chok pwisin mi tongeni era, oi fori en. Ka ekis fori, pwan non en, oi, ua pwan ekis fori. Nengeni Setan mi, ewe 99.9, e. Ei, 1%. Mi tongeni pwata sipwe, mwen non mwo kana mettoch, ina ren kich mwo pwan ach afanafana ei. Me sipwe ne wate pun Kot epwe anisikich, pwe sisap chok era uke pwe ika sa fen pwan rukono fan ure. No, ren mettoch iwe aramas ra, o, pwata ena iero, usun met afanafan. Iwe ina pwata esap ren chok ach sipwe erenuk ena chon rongorong. Nge sisap pwan fori, kich meinisin. Esap ren ach sipwe atou. Oh, by the way, kese mochen pwe ekis experience mwen ai pwe sia to. Use ato iei. Ena street, back slow, kopwe chok nimu speed limit, e? Iwe, ua mes, kuna pwetete. Iwe pokiten ua chok ekieki no chita, upwe ne mang. Iwe, ewe street, epwe mang, epwe slow down, iwe, ua puri ewe brake. Ita me rei nge, ua, pwata ese chok fetan ua iei. E? Ua, pwata, ipwe, ai fen met a ngang ika. Ua ren ai sinei nge, ewe kech sipwe ekis pushero, esap ewe brake. Esap ewe brake. Iwe ina wewen non ach ministry, non ach wau ngeni aramas pwan. Kich meinisin mi rongorong. Sipwe iotek fansoun meinisin pun Setan mi tongeni awora ekkana mettoch epwe slow us down, non ei angangen Kot. Kich chon atoura, pwan emon ami chon rongorong. Ina pwata ei ranin Sapat, esap pwan fis pwe ewe ach chepetek. Pwe Jises ese feito pun epwe eriaffoui aramas, nge feito pun epwe anisikich non ach kana nipwakingaw. Amen, amen. Iwe ika me ka echik me met, esor met kopwe ani, ika Jises, anisi pwe upwe no tueni pun a ikenai pun ese tune manani. Yeah, that's not a logical thing to do. Jises anisikich pwe ika mwan emon epwe chok wato ese pinawa. At least I will survive, ika kap konik. Pun fan ekkoch sa chok era, upwe mano ren echik. Iwe first thing mi pwan namot, ua too many times. Ika ua chok fan ru non eu ran, nge ua fast ru sen nenawas, en konik, a teinu. Wesewesen mi ngeni ai pochokun. Amen. Ina pwata ekkoch ra era, o ka se mur pun ka lose weight, ika me, ina ukukun an Kot anisi, pwe sipwe pwan fast and pray. Amen, pun ina part of the Sabbath, fast and pray. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Kinisou chapur. All right. Kinisou ngeni Kot. Iwe, ei, ach ei unungatin kapas eis, ei pwan ekkewe met upwe fen era, mei a men auchea ach sipwe pwan touch won, nge mei pwan meni ekis sensitive ngeni nouch viewers ika listeners. Ei kapas eis iwe, e anongonong won an emon epwe no fan non Sunday versus non Sapat, era, met ngawen ai no fan non Sunday nge use fan non Sapat? Ena kapas eis a meni pwe auchea ngeni kich chon rongorong pwan kich chon wau. Pun overall, Kot i chon apung mettoch meinisin. Ekkewe mettoch mo mi monomonono, i a sinei. He will judge now or when, during the judgment day when it comes. Now, ru mettoch sipwe weweiti, iwe a rongorong ewe kapas, me ion ese mo rong. Emi weweiti. Ika en me ngang sa afanafan usun ewe ranin Sapat, ina an Kot ewe ran. Sa fan non ewe ranin Sapat pwe sa nuku pwe ina wesen ewe ran. Nge emon a pwan eto, efisata ar ngenikich sa tupuno ren. Nge sa fen sinei, ina ena osupwangen feiengawan. Pun chon rongorong nge rese mochen afanni met ika ra poutano met ewe wesen ewe ennet seni Paipen. Pun ina ewe ennet ewe kapasen Kot. Me emon ese wesen rong. Nge fan chok non Sunday, en mi weweiti ina sokkofesenin, emon ese rong, me emon mi rong. Ika emon mi sinei, me emon ese sinei. Now, ika ena chon rongorong ka fen rong usun afanafan ewe Sapat pun mi mak non Paipen, Genesis sopun 2 wokisin 1 me 3, pwan Exodus sopun 20 wokisin 8, 11. Pwan chommong, Isikiel sopun 20 wokisin 12, pwan 20. See? Pwan non puken Mark, Luke, Matthew, Luke 23:24, Luke 24:1. Mi kapas usun ena Sapat. Ifa ranin Sapat, ewe first day of the week. Ewe sia seventh day. No, I mean, ewe seventh day, ewe Sunday, the first day of the week. Now, iwe, ika pwe met ena kon osupwang, wesewesen kich sipwe feta ngeni mwen an Jises epwe niwin sefan. Mi wor ena mark of the beast, esisinen ewe manmocho ina. Pwe sia afanafana, chon afana, chon fan non ena Sunday, iwe ikkena ir repwe angei ewe mark of the beast. Won chamwer ika won pour. Ewe a fen rong, ika met, a fen nuku, a fen sinei ika ese mochen afanni. Iwe ina ewe mark won mokuran me won poun. Pun ika won mokuran, seni netipan me ekiekin, iwe a fori won poun, ika a wesewesen me, iwe a wesewesen ewe ennet. Iwe ina ena osupwang. Iwe pun me ekkana repwe angei esisinen ewe manmocho. Pun epwe wor ena international Sunday no, unusen fonufan repwe pin ngeni ewe manmocho. Pun chechemeni Luk sopun, Revelation 20 verse, usun 7 ika 9, ewe manmocho e tou me non pun mi wor ru mechan. Mun me namanam. Iwe mun, ewe wewe ngeni ian, non prophecy. America. America. Iwe namanam, ewe wewe ngeni ewe beast e tou seni non Rome, seni Rome. Iwe ekkei ru power, repwe chufengen. Iwe a wor international Sunday no. Iwe ina pwe, emon a, me, pun a weche ka wor Sunday no, pwe sisap kamo, ma me non Sunday. Iwe, we have to force to obey Sunday. Esap wor ran Sapat. Iwe awewe chok, ekkena chok pini an Kot ewe ran, usap upwene woro mongo, me pwe mi wor mongo mi free non Sunday, pun woro fiti ren fan. See? We just forced to do it. Ewer. Nge esap seni netipach. Iwe eni epwe chok angei ewe esisin either won pouch ika won mokurach, ai nuku. Nge ekkan wesewesen ra seni ar mochen refuse me fori, rese mochen fori usun ewe met ewe ranin Kot a apasa. Iwe ra me Jews repwe wesewesen fiti ewe ran non ena ran, ena ran manmocho, ina ena esisin. Pun Paipen mi wesen era, ran ewe manmocho, ina ranin ewe image of the beast. Revelation 13. Ina, ina. Sunday, ina image of the beast. Pun ika sia kuna Paipen non Isikiel sopun 20 wokisin 12. Na kuru pwe, upwe suki e. Isikiel sopun 20 wokisin 12 pwan 20. Isikiel. Iwe, ka pwan mut ngeniei chok ekis ei fansoun. Wokisin 12. Era, ua ngenir ai kewe annuk, ua aiti ngenir ai kewe pung. Pwe chokkewe mi, o, apap. 12. 12. Ua pwan ngenir ai kewe ranin Sapat, pwe ewe esisin nefinei me ir. Pwe repwe sinei pwe ngang ewe Samon mi Napanap ua epinir. Wokisin 20 era, oupwe pwan epiniochu pinin ai kewe ranin Sapat, pwe repwe eu esisin nefinach. Mwirin oupwe sinei pwe ngang ewe Samon mi Napanap, ami we Kot. Amen. Ena translation, by the way, non ena pun ina pwe ewe Catholic version ena. Pun era ai kewe ranin Sapat. Nge Leviticus 23, I believe 23 or 30, a kapas usun ekkewe Sapat, ekkewe Sabbath day, ekkewe ran mi pin chon Israel repwe pwan worship aside from the festivals. En mi weweiti, ikkena ekkewe ranin Sapat mi done away on the cross. You know what I mean? Nge ewe wik ni Sapat, ina wesen poraus usun ewe chemeni ai we ranin Sapat. Iwe ina anneani ena Exodus sopun 20. Pun ai nuku ena translation ina pwe ekis mecheres me ikena. Exodus 20. Wokisin 8 ngeni 11. Iwe, ka pwan ngeniei chok ekis ei fansoun. Exodus sopun 20, wokisin 8 ngeni 11, iei met a apasa. Era, oupwe chechemeni ewe ranin Sapat, pwe oupwe pinini. Wonu ran kopwe angang o fori om angang meinisin. Nge ewe efisuen ran, ewe ranin Sapat, fan itei ngang ewe Samon mi Napanap om Kot. Kosap fori och angang non, esap en are noum mwan are noum fefin, esap noum chon angang mwan are chon angang fefin, esap pwan noum man are ewe chon ekis mi nonnom ne aperum. Pun non wonu ran ngang ewe Samon mi Napanap ua fori nang me fonufan, pwan matau me meinisin minne a wor non. Nge non ewe efisuen ran ua asoso, iei minne ua efeiochu ewe ranin Sapat o epini. Amen. Iwe wewen pwe, omusano pwe chok pwan follow up won. Wewen pwe ei Sunday e change non ewe 600 years, ika non ewe 4th century. Now, iei siwini, ina ena beast. Rome e siwini. Now, e siwini ena Sapat ngeni Sunday, ina wewen aramas ra epini ena Sunday. Wait, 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 Pastor. Omusano ren ai pwe ai ua kan katenong om na poraus. Nge esap Jises e siwini ewe Sabbath day? No, no, no. Ese wor ew wokisin non Paipen era Jises e siwini. Nge non history, non wesen history fonufan, ika repwe chok repwe etino non eu big library, ekka National Library non Merika ia. Iwe ina repwe katon ena history forefathers, ika re usun ewe Sapat inet e change, ina epwe sinafat, ika repwe chok pwan Google. Inet ewe Sapat e ekkesiwin, ina epwe pwau. Iwe ina ena issue, pwe ena Sapat i, iwe seni ina ranin Kot we. Ra wor ngeni chok ekkewe chon Jews. Ewe Sapat e chok wor atun Genesis, creation, atun a keran wesino nang me fonufan, eh? Ewer, ewer, ewer. A for nang me fonufan, a pacheno ewe ranin Sapat. Iwe ese tufich ach sipwe siwini ena ran Kot a wesewesen efeiochu. Si kon chok tunono iei, pun ika kich aramas. Nge ena fansoun, ina sipwe wesewesen, wow, ua met en dimension. Pastor Eva, met koreri kich usun ranin Sapat nge iei sia keran kuna. Amen. At the time will come, will come that they will realize that all these are true. Pun esap ach chok kapas ei, pwe wesewesen pwisin Kot makkei non Paipen. Mi wesewesen mak pwe ena ranin Sapat. Iwe, esap ina ena Sunday, sia ita ngeni Sunday, kich chon Jew sia siwini, sia era pwe met? Ranin fen. Ranin fen. Nge ifa ena ranin fen, ena Sapat ina. Ai no chok ekkoch wan paron ra era pwe, happy Sabbath, ei no Sunday. Pwe esap happy Sabbath no Sunday. Pwe Sabbath, word rest. Fosun Greek. Ika Hebrew, Sabato. No chiwe, o Sabato, e pwuti no Sabat. Iwe ina ewe Sabat, rest. Iwe Sunday rese rest, Sunday keeper. Wesin chok ar fen roro bingo. Roro tamach ki met kana meinisin, penei me met kana. They can do anything on the Sunday because it's just a man-made. Oh, by the way, anneani Mark sopun 7, wokisin 7 ngeni 8. Pun ena ereni aramas me ereni Kot menni sipwe fiti. Amen, amen. Pun ena Sunday eu chok ereni an Rom, iwe ena unusen fonufan ra epini. Mark 7:27. 7 to 8. Mark chapter 7, verses 7 to 8. Yeah. Mark sopun 7, wokisin 7 ngeni 8, iei met a apasa. Era, a namotongau ar fen ngeniei, pun ra aiti ngeni aramas forien aramas annuk usun ita nge ai kewe annuk. Ami oua nikitano an Kot kewe annuk, nge oua anneasochis ngeni aitien aramas. Amen, amen. Iwe ena Sapat, ewe fourth commandment. Meinisin ekkewe annuk era, kosap, kosap, kopwe, kopwe. Nge ena fourth, they start with what? Chechemeni. Chechemeni. See? Kot a pesini pwe unusen fonufan pwan ekkewe chon Jews repwe pwan moutano an Kot ina ran. Ina pwata era chechemeni. Emon nouch epwe ne saito wau. Ka chechemeni met ewe kapasen ourour wou. Chechemeni eu anukunuk ngeni nau pwe repwe sinei met ika ewe ekkewe sam me in ra ma senir. Nge repwe chechemeni ewe ideal fon ngenir. Amen. Iwe ina wesewesen ennetin an Kot ina fon ngeni kich aramas. Sipwe chechemeni an Kot ina ran mi pin. Pun wesewesen mi pin, mi feioch pun Kot a set aside, a pwan efeiochu, epinono ewe ranin Sapat. Chechemeni, ika kor, mi wor ekkewe fisu cup, wonu mi just plain water. Nge ewe efisuen cup mi wor Kool-Aid, a no ewe Kool-Aid, ekkoch me repwe sani ena Kool-Aid ika met. Ewer. Iwe ese Kool-Aid non meinisin. Pwe ewe chok fisu. Amen. Iwe aramas repwe nengeni menni repwe sani ena repwe juice me angei ena mi Kool-Aid pun me ina ewe feioch enon. Iwe, o ese pwan ekkoch aramas, ese pwan nifinifin menni ra sa epini. No. God is a, He's a organizer, he's a creator, i mi specific met an fori. Ina pwata pwe iteiten mettoch meinisin a fori non ekkewe ran, a fokkun murinno. Oruan a fokkun murinno. Tori ewe 60 ran a fokkun murinno. Iwe, ewe efisuen ran a murinno pun a wesino ekkewe angang meinisin. Nge ei ran ngang ua asoso non. Ina pwata ngang me ami nei aramas, me pinon tappin aramas, oupwe chechemeni ei ran, pwe eu ran mi pin. Pun epwe achechemeni usun wesinon ei angang. Pun ua asoso ina pwata ami oupwe chechemeni pwan fitiei ne epini ei ran mi pin. Praise the Lord, praise the Lord. Non Isikiel, Aisea fite 64, ewe era pwe ewe ranin Sapat repwe, esap fis pwe eu ranin Aisea. Kaporausi chok, pwe wesewesen eu ran mi pin. Ina pwan ei fansoun ena, ika nge chok pwan areta, pun ena ranin Sapat esap pwan ei fansoun kaporausi chok non ekkana mettoch mi namotongau. Ewer, mei pung. Ina usun met ena Jises e fori. Ese no kaporausi ngeni ekkewe aramas, pwe wesen kutta echikara ewe aramas mi nom non ranin Sapat. Ika ra ekkewe ra accuse-ini Jises. Ekkewe soumwenin ewe napanap, napanapen Rom me Jews. Ewe chief priest. Iwe ir ewe re kutta, repwe kutta feteni repwe ra wewe won Jises. Iwe ina ra o iwe, ina re atai ewe nukun Kot. Ra pwe nukuno pwe wesewesen ina ewe noun Kot, ina ewe Kot. That's it. Ina pwata me Jises erenir pwe oua fokkun usun chok ekkan peias mi machuko non. Ina pwata non Matthew, Mark sopun 7 wokisin 7 ngeni 8 pwan 9 era pwe oua usun chok ekkan sepi me ekkan kap oua chok tonu me nukun. Nge non, oh, I tell you, mi wesewesen rotten out. Ina usun ekkewe Farisi ra men mochen ei chok. Non, repwe no fori wesewesen fouf chekit, omusano pun ai fouf chekit. Ren ach no fan, esor ngawan me. Nge ach sipwene ekkoch chon esap nom woren rongofel, sa era rong. Sa era netiwi aramas, pwe kich mi pin nge souneng ir chon tipis. Meinisin kich ren chok. Ika met? Amen, amen. Iwe, ei kapas ese tour ngeni chok pwe pwan kich akkaewin. Ach famini me pwan ngeni meinisin chon rongorong. Amen, amen. Pwe sipwe atoura kich meinisin chon nom wini orun ewe irapengesin Kraist Jises. Amen, amen. Iwe ena Sapat, ei pwan ran mi kaeo ngeni kich, kich chok, kich iei, pwan ngeni tappin aramas me tappin aramas. Pun this is the time to practice it. Pun ien ese ereni iwe, too bad. Ese tongeni wor emon tonong non nang emon mi smoker, emon mi drunkard, ika emon ese pin an Kot ina ran. Mi weires an emon epwe tonong pun esap fin good me ie. Epwe chok ika emon epwe chok enter in the new heaven. Nge he's a Sunday keeper. Epwe chok, epwe tirong nge a ranin Sapat. Hek, pwata ra worship non Sapat, nge worship non Sunday. Iwe, there is no room for me. Omusano chok, I would exit out. Ngang pun sefan ngeni fonufan, pun ina ewe Sunday worship e wor ie. Nge ese wor non ei new heaven me new earth. Kose mochen mwaneno ekis kapas eis. Nge ekkewe rese sinei usun ei ranin Sapat, ekkewe rese weweiti. Pun ach sipwe era emon ese sinei, Kot i chok i chon apung. Amen, amen. Pun emon mi sinei non echo chok posa ngeni, he knows about the Sabbath, that's it. Ese pwan necessary ach sipwe etino sa ereni Bible study. Ika era ena chon rongorong ka sinei usun afanafan ewe Sapat, nge kese pwan afani, that's your problem nefinom me Kot. Amen. Nge ach sipwe era ion ese sinei, I don't know. Only God knows. Kot chok a tongeni. Kot epwe apung emon me emon, wesewesen non ennetin wenechar ach sinei me met ese sinei. God sometimes epwe wiggle his eyes, I mean, non mettoch ach tufichin kich aramas. Nge wesewesen non ennetin met sia sinei, pun sisap ma fori, sipwe tingor Ngun mi Fel epwe emwenikich. Amen. Usun chok pwan ranin Sapat. Amen. Amen. Iwe, kinisou chapur ngenikemi pwipwi souneng. Omusano tipis ach sia pwan aukati ach chiechi fengen, iei esap pokiten sia oput ach chiechi fengen nge a tori nouch ei time ach sipwe pwan tonong ach ei break. So, we'll be back right after this break. Please do not go away yet. Just stay tuned with us. ewe kokkot fan itom. En ewe mi forata masouen noi. En ka ochufengeniei me non netipen inei. Ua mwareituk pokiten a amairu o amwarar om foriei. Om kewe foffor ra amwarar. Ua fakkun sineochuei. Chun inisi resap mon sonuk. Nupwen ua for nemonomon o kochufengen non ekkewe neni mi anonnon non fonufan, en ka fen kunaei. Nupwen esamo wor ununi. Iteiten ran manauei meinisin ka awora fan itei. Ra fen mak non noum puk mwen an resamo fis. Kon Fen sopun 139 wokisin 13 ngeni 16. All right, iwe fakkun pwan kinisou mwareiti Kot pwe sia pwan niwin sefan seni ach ewe break. Sia men kinisou ngeni ekkewe kapas eis mi pwan tour nefinach, pwan ngeni kapasen Kot mi pwan tour ngeni nefinach. Upwe pwan sefaniti me wau ekkewe anen om kopwe tongeni contact-ini kich ren om kapas eis ika om concern seni non Paipen ese pwan nifinifin. Nampa 1, ika pwe en mi kan nonnom won ei mettoch WhatsApp. Ika en kan nonnom won WhatsApp, pwe en mi tongeni kopwe WhatsApp ngeni kich om na kapas eis. Iei nouch phone number, 671 689 9990. 671 689 9990. WhatsApp ngeni kich om na kapas eis ikenai. Ikenai esor ika inet chok ke fen pwan katon nouch ei video ika ka churi kich ika katon nesor ika non, kose mochen, ina nouch ena nampa ka tongeni om kopwe forward ngeni kich om na kapas eis non Paipen. Me nukun ena won WhatsApp, iwe ika pwe ke fiti kich won ach live won Facebook. Iwe won ach ena Facebook page, Pwipwi Souneng Radio, en mi tongeni kopwe comment-iti won nouch ena live video iei. Iwe ka erenikich om na concern ika om na kapas eis seni non Paipen. Me nukun ekkena, ika pwe en mi nonnom won Messenger, please send us a message on Messenger. Kich mi fakkun pwapwa ne etiwa ach sipwe ponuenochu om na kapas eis seni met Paipen a apasa. Sipwe mo iotek me mwen ach sipwe tonong ei ach ei final section ren Paipen a apasa. Sipwe chok pwan fitiei sipwe iotek. Jiowa Kot mi napanap non nang, kinisou chapur ngonuk, kinisou ren om etikem me emwenikem. Kose mochen upwe tingor manamanen ewe Ngun mi Fel kopwe anomu chon angang ren Pastor Rifa. Pwan won iteiten emon me emon aramas mi pwan fiti ei live ikenai. Kose mochen upwe claim ewe chan Jises. Om kopwe nimenimoch senikem am tipis. Pwe aipwe tongeni pwan worthy am aipwe wisen pwan chon aweni awom. Ika kopwe nounikem am aipwe tongeni atoura om kapas. Amen, amen, amen. Kose mochen maing Jises, kopwe pwan titikem ino ren ewe Ngun mi Fel, pwan osuwono Setan me ekkewe timwon pwe resap osukosuka ei fansoun kaeo met mi mak non Paipen. Kinisou, iei ach iotek me tingor ngonuk non manamanen iten Jises ai iotek. Amen. Amen, amen, amen. Iwe mwareiti Kot pwe kich mi, sia tou seni ach kewe unungat kapas eis non ach ei nesen. Iwe sia sinei nge ifan mei wor sokkofesenin an emon epwe fen non Sunday versus an emon fen non Sabbath pun eu mi biblical, nge ewe oruan iwe sise kuna me non Paipen. Iwe usun ekkewe points, Sabbath sia pwan apasa pun Jises ese siwini an ewe ranin Sabbath. Ese wor eu wokisin me non Paipen e apasa nge Jises a ekkesiwini. Nge mei wor kapasen non uruo fonufan pun mei wor chon fonufan ra siwini. Okay. Iwe sia kan chok pwan apasa ekkana ren ach sipwe kan chok recap ren met sia nou seni nge sipwene mweteri ach ei aruanu kapas eis. Met wewen ewe color blue me non Paipen? Iwe ach weweiti ena color blue me non Bible a weweiti heaven. Heaven ika ewe word of God, ika God's commandment. Iwe ai pwan ka sinei seni Bible scholar, re era pwe nupwen ar we kuna Jises me won ewe chuk, ar a feita Moses usun. Moses. Iwe e kuna fan pechen nge mi blue. I tell you. Eni ku pwan me ina pwata ere nang ien mi pwan blue. Iwe blue is a special color. Color. An Kot me pwan ena blue. Amen, amen. Ai chok kan pwan rong tiro. Chon wor nom rese sani color blue. Mi na usun ai sinei. Met? Er color blue me red ita, nge ena blue iwe. Ekkan red pur, ita nge me rer nge, ai chok nuku, ai chok pwisin asumini. Ita me rer nge tet pur ra mano nang, blue. En mi weweiti. Ai chok nuku nengeni tipachemen mo chon nom e. Ua chok pwan rong sisini ika pwe mwan. Nge ika pwe ina, iwe ra pwan me ina usun an Ngun mi Fel emwenir. Pwe ewe blue heaven. Amen, amen, amen. Mwareiti Kot. Ua men excited ren met ena ka aporausa ren an Moses ena nengeni kewe ia Jises e uta ia nge mei blue. Era ewe fau ita sapphire. Ewe mi blue. Iwe, ukan mano non ekkewe fite ier sa nuku sekuru. Mi wor emon e kapas usun pwan ena ei color blue. Iwe iei ua nonnom pwan uruon history fonufan. Era me non Egypt, iwe nour kewe sounfiu, ar uniform mi blue. Pun ir chon protect-ini ewe annuk, the law. Iwe, ikenai, a akkanato, ewe chon presenter a akkanato ngenikich ikenai, era nge ewe color mi blue. Ika oua kuna me non ei muun Merika, iwe esisinnata me poris. Poris e carry-ni ewe color mi blue pwe esisinnata ewe annukun Merika. Ir chon enforce-ini ewe annuk. Iwe, ai ua kan questioning ngeniei, iwe, angei chok ka pwan bring up heaven mi pwan blue. Ua met? Heaven mi pwan blue. Wewe sipwe neta nang, chechemeni an Kot kewe annuk, pwe ren ena color mi blue. Ua met? Amwarar. Amwarar. Wewen ekkei color. Me ita me rei ke Kot e cheki wanong ren ennikan. U me meni. Pwan me ennika ke mi wor ena deeper meaning e. Ina me usun chon weweiti me. Ekkei sipwe chok kaeo seni Bible scholar me. Ar erenikich iwe, we have to believe it. Pun iwe ina met Kot a apasa iwe. Amen. Amen. All right. Iwe mi wor ach ei saingonon question. Ei sia tikuwa kapas eis nampa 5. Ua nengeni ewe chena time nge we have about maybe 20 minutes. All right. 20. Yeah. Ei kapas eis nampa 5 era, won Guam me ewe fonu Kiribati, ra apochokuna ewe pupunu nefinen mwan me mwan, fefin ngeni fefin. Met Paipen a apasa fan iten ei mettoch? Me ika sia fiti met Paipen a apasa ren Atam me Ife. Ar we ra me eu famini we, go and multiply. Now, epwe ifa usun ruemon mwan repwe multiply? Me ruemon fefin repwe multiply. Nge chinon chok, man-made can do something. They change the man to be female. I don't know the female, what, I mean, the one change can produce female eggs. It can only be done ar repwe through multiplication, ar repwe wareto non lab me met ra ochufengeni sokkun me met usap sinei, I don't know. Nge ekkana, chechemeni Sodom me Gomorrah, I mean, not iwe. Eh? Ewe ekkewe chon nang, ekkewe ifa chon Sodom repwene etto force-ini repwe tou ekkewe mwan pun repwe nom ngenir. Nom ngenir. Iwe met Lot a end up give away his daughter, right? Ewer, ewer. Ina ukukun seni ewe tipisin Sodom. Now, Ina popun Kot a ereni Lot, iei chok, boom, out. Out from the scene here. This place is so sinful. You better be out, or else you're going to consume. Iwe ion e nesefan, punuwen oruan Lot iwe. A winiti met? Son. Son. Now, om nuku tipen Kot, repwe fis ekkana, ifa, Kiribati me Guam. Emwenien Setan ena esap emwenien Kot. I truly believe. Ese pwan wor ei met biblical text upwe support-ini, nge ina chok ekkana two experiences. An Kot multiply Adam me Eve, repwe multiply, pwan kan wor ese pun me, use sinei pwe ifa usun ar resap multiply, nge me, ikenai ra pwan uku nimitini nouch e. Ina pwata upwe pwan awora sharing experience. Go ahead. Omusano. Go ahead. Non ai tonong ministry, re era pwe emon pastor epwe chok kouk mwan won femon pwe re osukosuk re era ngang ngeni Kot. Eh? Ruemon, kopwe ne kou, ua no, cannot. Kot epwe chok pwisin awora onumonun, efomonun kou use tongeni. Ua, I just have to let God. I attend some seminar training re family prevention. Iwe, that's how I survived through. I will never admit to the human made. Ewe mwan ika ewe fefin epwe ekkesiwin met tipen Kot ren an multiplication. Iwe a tongeni, ika epwe ufiti met ewe ren human thinking, non an napano aramas pun, weires ach sipwe anapano aramas. Pun a napano population sise tongeni chuen tumunu nouch. Eh? A ngawono criminal fofforingaw. Ina pwata aramas ra making limit, pwan kich non ach angang ngeni Kot nge non me rei, esap pwan ina wisach. Iwe pun ika ufiti ena fomon, a tokana ruemon. Niwin ketin. Because you are created by miracles of God. Amen, amen. Only by God's grace you are here. Amen. Iwe ina pwata sipwe chok fiti met tipen Kot. Sisap create something which is not God idea. Esap tipen Kot. Esap tipen Kot. Omusano, ena sokkun kapas eis ren mwan me fefin repwe pupunu fengen. A Setan me mefi ika ena annuk esap wewen pwe ita annuk me fonufan, nge nang epwe apungono, no. Kot ina epwe pwisin apungu soponon, sipwe pwisin kuna met uwan ach. Ekkana pwe re awora ekkana sokkun annuk, Paipen era ekkewe pwe re, ifa pina re peki Jises. Re pwan pwisin kunai. Ekkewe meinisin re turunufas repwe pwan, o Kot, Jises, omusano, ai tipis non met a donate. Iei chok atun fich sipwe come to realize met ei world a fori ikenai. It's getting worse. It's getting worse. Ina pwata mi och sipwe ioteki emon me emon, rei kapas epwe tour, nge kich chon fonufan sipwe kaeo ngeni met tipen Kot. Ekkana sokkun a kon too much. Ei mo pwan non, met ra kuna, met ra pwan kuna won Facebook, I tell you. Challenging. Ekkana sokkun pattern, met mi ngaw me ekkana usun Sotom me Gomorrah a pichiu. That's it. Very true, very true. Iwe ina ekkana nge Setan kapach fengen me ena, met ena re kapas eis won. Ese tufich ach sipwe siwini met wesewesen ennetin. Sap ra chok mochen satisfy their physical being. Ewer. Nge ewe spiritual being, how can they survive? Rese tongeni repwe grow spiritually, ar repwe marino non ar manauen souneng ren ena sokkun. Repwe ne chok me with lust, desire. Ewer. Ewer. Ngang ua men usun nge netipei mi fen met ua fen era, non inen nge ani moto resin, apwe, om na apasa, an ekkewe chon nang ra ereni Noch nge epwe ne mwittir mesu. Yes. Pun epwe ne atai Sotom me Gomorrah. Nge ua kan ekieki ngeni nonnomuch ikenai. Ua kan anchangei pwe me iei a nofoch seni Merika. Eti ngeni Guam, non kewe chok wik si tou seni, Use sinei ika kopwe tepereni en governor, meten complex en nom Anikwa, en unukun Chamorro Village. Iwe re urata ruofoch finaiken Merika me finaiken Guam. Iwe ir mi taitap. Iwe ngeni epekin ekkena ruofoch finaik non unusen ena field, iwe mi wesen tettenino ekkewe finaiken en community en, re apochokuna pupunu fengen mwan me mwan, fefin me fefin. Ra mina, e? Ra mina. Iwe mi wor ewe late news, echo news e tou ngang receive-ini won email. Porausen chon Kiribati. Wewen ngeni chon Kiribati kana leaders ikenai, ir ra security era community re kan ita ngenir LGBTQ. Era LGBTQ nge ina era community era kan ir mi pwisin sani mwan pwan pwisin sani fefin, fefin ngeni fefin, mwan ngeni mwan. Iwe nge mi wor ewe och mettoch chochon non ei LGBTQ re apasa. Re era nge, we are coming for your children. We are coming for your children. Ina Setan na tactic. Ma met. Pun met ena re practice-ini, they are coming to teach, pwe spread out. Ewer. Nge ke era met, kinisou pwan bring that about, pun sokon ni ero, ach ina kinisou pun waro. Nge ita ururun kich Christians, amo ita Seventh Adventist Christians, sipwe make demonstration. Ika me pwe riot, that's it. Riot, pun sipwe stand for the truth. Amen, amen, amen. We have to kill each other because of this. We have to stand. Nge me, it's just too bad. We sometimes, we Christian, we are not like, you know, the forefather. They die for their faith. Today, we just go with the consensus. I mean, what majority they believe, then we go for it. Nge non ach ei station, sipwe apochokuna pwe we have to go against that. If there is possibility we have to amend something, God will provide. God will provide. Ai we non Philippines mi wor, ai we kan ach fiti, ach we. Emon mwan a kan afanafana, a fite ier, ina pwe fen nap seni 10 ier, a afanafana Paipen mi tokkono seni Paipen. Ma met. A accuse-ini Ellen G. White esap pwan emon prophet. Meinisin kich ach teaching a accuse-ini, emon doctor non ach ewe clinic. Iwe a osupwang me ikenan ie, pun ese tongeni fire-ini emon non ena sokkun. Pun repwe mi tongeni sue back, mi tongeni sue-ni college. Iwe ngang me chienei pwe ina otun ewe Paipen a freeze out. Pun ita pwe eno, awora pwe demonstration, eno pun ese make it. Pun ar ra kuna nge ua fen chok join-ini, iwe met ua ereni chienei kewe. Sipwe chok iotek pwe Kot epwe angang non Ngun mi Fel non ei campus. Pun ren emon niuokus. Ar repwe demonstrate usun met ena. Iwe met Kot a emweni, ina pwe chok pun fitu ran, nge a close down ewe clinic. Ngang mi advice-ini chienei kewe. I think the only way, repwe file bankruptcy ei clinic, pun a no college. Bankruptcy, iwe ra reopen nge a new management. Iwe whatever I suggest with my group, you know, before I left MBC graduation, they said, "Pastor, you forgot your prayer." Met, ewe kara pwe siwin management office. A new management, doctor a tou esichiror. A new management, new doctor. Iwe, that's it. Iwe chok ereta, pun non kich sokkun ika sipwe proactive, kich Christians. Ururun sipwe aware Christians with this. Ika pwe aware won ei sokkun ika pwe ina Travis Guam. Non ekkewe chok wik si tou seni. Ika kich sipwe fen atoura me non ach station, sipwe against. I mean, we have to stand. Ika me ai mur Guam e close down, iwe God will provide the way how to reopen. Nge sometimes we just want to give in. Because it's easy. It's easy. Sunday majority, they worship on Sunday, we just give in. But those they are faithful, they really keep, be faithful until to the end. Amen, amen. And God be with us during those struggle times. Ewer. Pastor, ngang mochen ngang upwe kan pwan achema, en mi chemeni ewe event si no katon. En ngang ewe ati sopuk. Yeah. Ewe me non ewe gym, Harmon. Oh, oh. Omusano pwe chok kamina en min. Mi pung. Mei wor, wewe nge mi wor ei foumongen leader me non Guam. I akkaewin nouwis me non unusen fonuen Merika. Epwe emon mei joinini ena community na, ena pekin sani mwan ngeni mwan, fefin ngeni fefin. Iwe, met ewe ua kuna non ewe ran ngang upwe tirou pun usap pwan specifically apasa met ewe. Nge ewe foumongen Guam mi no, eh? Mi no. Iwe a angei chok ekkewe chon announce-ini, ra apasa nge iwe, iei nouch ewe leader me non Guam, i emon akkaewin mi sani mwan ngeni mwan, epwe governor non Merika. Non unusen Merika. Iwe, ngang mi chok sinei pun ina kosap tepereni. Use tepereni, omusano. Kese tepereni, ngang mi chok sinei kose tepereni. Iwe, met ua, no, usun nge upwe noninen, ani weiresin pwan. Ai ua neu, nge mi wor semirit, mi wor serafo, mi wor wanporon, soukoa, finanisi, meinisin ekkewe ir mi wesen anopwa. Anopwa non naman ir ese kon weweiti. Epwe pwan ina. Epwe pwan ina, meni ekkewe ra mwan, ekkewe chon Chuuk mei, fefin, meni rese weweiti, ekkewe serafo me ekkewe young people. Ekkei re grow up won Guam. Ngang mi nuku nge ir mi weweiti, nge because of society, the way they were taught in the schools, pun mi okay an emon epwe manaueni ena sokkun manau. Iwe ina pwata ir me rer, it's okay, so they start clapping. Nge ina met ua ekieki, ua met ina tongeni ekkei semirit, a tongeni ekkei serafo, a tongeni ekkei rese weweiti met ei a fis. Pwe rese weweiti nge ra angei met o, etekiata ewe aramas. Ewe aramas mi manaueni ewe manau. Ina met ena sa osupwang ren. Pun aramasen ikenai, chon fonufan, iwe sipwe chok era. Sifen, ika pwe mettoch mi och, we keep silent. Nge mettoch mi ngaw, fen aporausa won, pun aramas repwe sinei. Sinei. Ma met nge mi pung. Ese tar kana tactic, a kana sossot ngeni kich aramas. Ese pung. Iwe, omusano a kon pwan tam ach poraus won ekkei nge, apwe ita Kot epwe emwenikich me chon listeners ren ekkei mettoch. Pun ena annuk ren mwan me fefin repwe pupunu, ika ua fis pwe annukun, nge esap ina annukun Kot. Amen. Amen. We rather follow annukun Kot nap seni annukun aramas. Ina ewe mettoch ua men pwan noninen ren ei keran kon ewe kanet. E sukun me muun. Ewer. Me pun ach sukun, e chok me, we cannot afford, I mean, it's hard. Nge, pun non ekkan public school re teach, ina, evolution. Ewer. Rese teach creation, God created, you know, the creation of God in 6 days. Ewer. Re chok me, mi na kan Great Bang, me kana meinisin, non en, ifa, evolution, I mean, evolutionist theory. Pwe si for seni monkey ika ei fonufan e chok created by a bang, ko fite million ier a no. Mei pung, mei pung. Iwe, ina. Mi och sipwe entertain, sipwe kamochuno won met mi ennet. Mettoch meinisin epwe pwonueta, ina mo ika, ai nuku the reason why Jesus will come soon. Pun epwe rescue us. Amen. Amen. When things is getting worse, mi wor met kana ngang sipwe fori project, when Jesus come, then it's okay. We have to do things to support God's work. Nge ika Jesus a wareto, He's going to come, so we all go together, things will not be getting worse. Amen, amen. To take us home, to that beautiful home. Amen. We don't need to worry about, you know, this kind of law. Because Jesus will be the one to command every truth, every truth to follow. Amen. Amen. No human being, no politicking around, no. All spiritual attainment in heaven. Amen. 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 Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Iwe, a mei muchuno ach kewe kapas eis. Nge mei wor met ke chiwen mochen pwan ani anukunuk ngeni chienach kei me mwen ach sipwe esipano ach ei fansoun kaeo fengen Paipen? Ese wor, sipwe chok sopweno ne iotek, Kot epwe anisikich, Ngun mi Fel epwe aucheani iotek pwe ei station, pun epwe kan pwan me tapano ach afanafana ngeni aramas. Sipwe pwan nipwakoch ngeni. Pwe ei station e created esap ren chok ach chok, uwe sipwe entertain. Nge it is really a ministry that with people will know about Jesus. Amen. Will make decision for Christ. Amen. We know, follow the truth by just hearing. See, in Revelation chapter 1, verse 3, ese feioch ngeni ekkewe ir chon rongorong, anneani me met, fori, apwonueta usun ekkewe annuk meinisin. Pwata? Era ekkewe osin meinisin epwe pwonueta. Pun ewe fansoun a arapoto. An Jises epwe tirowato. Ina pwata kopwe chuen nukuno, chon rongorong pwan kich meinisin. Met sia rongorong seni kapasen Kot, ina ururun ina. Ina ach ina course. Ewe fuen north. Ese tongeni mokut. Meinisin fu repwe mokut, nge that's the only North Star will prevail. Amen. Ewe fu non Jises. Amen. Epwe wareto ie, that's the one we looking for. Amen. Jesus will help us. Amen. Kinisou chapur. Pwan kinisou ngenikemi pwipwi souneng, ren pwan ami akkachocho me fitikich non ach live ikenai won Pwipwi Souneng Radio. Amo ach anean pun ach chiechi fengen ikenai nge epwe fakkun eu feioch ngonuk pwan pwisin ngenikem. Amo nge Ngun mi Fel epwe pwan pwisin emweni ekiekich me netipach non ach ausening ngeni an Kot kapas. Ngang upwene kan tingor ngeni Samach ei epwe asapwakicheno ren iotek, iwe sia pwan nofesen. Sipwene iotek. Setan, kinisou pwan mwareituk. Ennetin en ewe Semach Kot mi napanap, ka tufichin non mettoch meinisin. Kinisou om ngenikich ei fansoun sia pwan afanafana ika kaeo ngeni met usun kapasom. Kopwe pwisin angang non netipach me ekkewe chon rongorong met ururun mi auchea repwe rong me fori, me met ururun ese pwan tufich ngeni, pwan wau seni netip me ekiek. Iwe, fokkun anisikich pwe sipwe komochuno. Ekkana chon rongorong repwe komochuno usun ra rong seni ekkewe fansoun nom tori ikenai. Pwe ei radio station, kopwe kan anisi pwe epwe fokkun afanafana all the truth until that time when Jesus come. Amen, amen. Amen. Kopwe wareto ei station epwe chok fokkun keep on shining out. Amen. To the truth to all the people of Guam and throughout Micronesia, even wherever the Joy 92 AWR, epwe fokkun progress, an afanafana ennet ngeni unusen fonufan unus. Pun om niwinsefan epwe muttir wareto, sipwe kan seni fonufan kich mi nonnom won eu battlefield, kich mi sokkun wit. Iwe kinisou Jises ren om tongei kich, om ponueni ach tingor, non iten Jises ach tingor, kinisou chapur. Amen. Amen. Amen, amen, amen. Iwe, fakkun kinisou chapur ngenikemi meinisin. Kinisou chapur ngonuk pwan Pastor Rifa. Kinisou ngenikemi chon ausening meinisin ren ami nikitu me fifitikich. Chechemeni nouch ei phone number, pwe ika mi wor om kapas eis, ka tongeni kopwe kokkori kich won 671-689-9990. 671-689-9990. Kokkori kich won nouch ena phone number ika WhatsApp ngenikich om na kapas eis non Paipen, pwe sipwe tongeni aninis fengen. Napanon kose mochen upwe kan pwan tingor ngonuk, if you feel blessed ren ei ministry ika ren ei session ikenai, kose mochen pwan anisikich me share nouch ei video ngeni chiechiom, om famini, won Facebook, won om na social media ese pwan nifinifin. Ke pwan wor ar comment ika ar, pwan ina, pwan comment iti. Send ngenikich. Send ngenikich om na pwan aninis. You are listening to Kinisou chapur. Kena pwan nonnom, Kot epwe pwan efeiochu. 6:30 AM, Agana, Guam. Amen, amen, amen.